gewch chi well ar ddwrnod braf o Wanwyn na Phen Llŷn. A dwi yma heddiw ddim yn bell o Aberdaron yng Ngardd Hyfryd Plas yn Rhyw. A dyma i chi be arall sydd ar y rhaglen heddiw. Mi fydd rysol yn ail ymweld a lloches i bobl ifanc yng Nghanarfon. Mi fyddai un cyfarfod un o fwyellwyr gorau Cymru. Ac mi fydd Sioned yn helpu i addurno tŷ bach twt yng Nghaerfyrddin. Cyn hynny, draw at rysol. Os da chi'n cofio, wsos dwytha, mi fi si roi help llaw i griw o bobl ifanc yn lloches gistang yn Arfon i glirio chydig ar eu gard nhw. A heddiw, fel da chi gweld, dwi'n ôl, ar gwaith clirio di gorffan, felly dwi'n maru chydig o gyngor iddyn nhw ar sut i hau hada a phlannu llwyni. Mae'r criw ma di dechrau, felly ar eu chydig o help llaw nhw. Mae dechrau siapio yma wan, dydy? Di, mae e. Mae dechrau dda yma. A beth sy'n digwydd yma wan, ta? Da ni wedi rhoi dy prenia rwnd yr ochrau yma i gyd. Ia. Yeah. So gawn ni rhoi dy planigion i gyd i mewn ni. Honia, da. A beth ydych chi'n neud yma nyn, wan, ta? O, just lefel falle, da ni heddiw wedyn, da ni'n rhoi tara ma'n i benno. O, yeah. Fedra'n byd tyfu drwyddo fo. A wedyn nawr ni'n rhoi cerig a felly arno fo. Wedyn mae gen ni llwybr neis i ddod i weithio arno fo. A wedyn nawr ni... Posh, de. Plos iawn, dyn ni dweud. Wel, fydd o werth i weld wedyn, a gynnych chi ddigon o le i blannu llysiau gwahanol o'r yma i gyd hefyd. Oes. Ond dwi wedi dod â chydig o fagiau compost efo fi, i gymysgu fo'r bydd sy'n yma. Wedyn o'n i'n ôl hyn i wan, ia? Gai ofyn pan dyn ddefnyddio'r hwn, ia, pan ma'na'r... Mae'n un arall am yna, ie. Wel, mae'n chydig yn dwllach. Neith yna helpu cadw gres yn y pryd. A mae'n chydig mwy man hefyd. A mae'n chydig o faeth yn hwn. Gweld bod y pryd mae ddim wedi cael ei droi i'r hir. Neith hwn jyst chydig bach o bwst ydw hwn tro gynta. A cadw'r dŵr yn y pryd a bethau. Mae'n dda gweld rhywun yn gwicio'n galad efo'n un gen nhw. O, beth sy'n ymlaen efo'n un ta? Wel, da ni wedi bod y sandio yn ffwrdd lawr i fod y smwrdd ac wedyn drwy'n di beintio fo was. So, oedd yn eitha ryff i ddechrau. Ia. Mae'n neis y smwrdd barod beintio yn. O, maen nhw'n edrych na bod nhw eisiau cota yn rhywbeth yn ydy. Ydy, ydy. O, mae lliw neis gynnych chi fyd. Mae'n neis ddim yn ddrysaf lle. I fydd yn lyflu fyd. A bach liw. Yn lle yma, fel newydd yn diwedd bydd? Bydd. Wel, dwi'n mynd i gadw llygad ar hein fan i weld beth maen nhw'n gwneud. A gywch chi beintio set mae'r ôl i fynd. Iawn. Dewch yn ôl nes mlaen i weld sut hwyl da ni'n cael ar y plannu. Dyma Elin a Sarah James o Gaerfyrddin sy'n ddigon ffodus i gael gardd mawr braf i chwarennu. Mae ganddyn nhw a'i rhieni Betty Wyn a Philip sawl shed yn yr ardd, ond mae'r merched yn awyddus i addurno un yn arbennig iddyn nhw, felly dwi wedi dod yma gyda'r cynllunydd Lois Pris i weld os fedrwn ni helpu. Wel, dwi'n cofio bod gennych chi dair shed reit smart fan hyn, felly pa un sy'ch chi'n licio'n iddo ar addurno? Y tŷ bach twt. Y tŷ bach twt. O, mae wedi cael del yn barod. A beth sy'ch chi'n licio'n neud o'i? Peintio. Peintio. Reit, wel, sneith mam a dad a fi fynd allan o'r ffordd, mae adael Lois yn mynd un, benderfynu be mae'n mynd i wneud efo chi. Ia? Iawn, a ni te. Be am liwiau? Be di hoff liwiau chi? Pink, purple. Lliw ydych chi'n wisgo felly? Ie. Ie. Ond dwi wedi cael ambell i syniad am eich sied chi gyda'i ddangos i chi beth ydych chi'n feddwl. Waw. Mae'n dynber. Ti'n licio nhw? Be dwi wedi wneud ydi defnyddio blodau. Sy'n draddodiadol, dwi'n meddwl amdan Hawaii. Felly hibiscus i'r blodyn yma, a frangipeni i'r blodyn yma. Felly peintio'r sied i gyd i edrych. A dod ar patrwm ar y ffenest wedi ddefnyddio papur glidog fel hyn. Mm. Ac yn ti'r ffenest wedi addurno hefyd. Tra bod Lois yn mynd ati i beintio, mae gen i syniad bach blodeog i gadw'r merched yn brysur. Wel, wan da chi'n gwybod bod Lois yn rhoi rhyw fath o thema Hawaii i'ch tŷ bach twt chi de. Dych chi wedi gweld merched yn Hawaii, maen nhw'n gwisgo blodau o gwmpas i gyddfa?
Chi di gweld nhw? Do. Wel, o'n i'n meddwl sy'n gallu gwneud un yr un i chi. Ia? Be dyn ni'n mynd i wneud yn gyntaf, di cael darn o wiren. Ti eisiau'n pink? Ti'n hapus i gael ein gwyrdd? Ie. Ia? A be dyn ni'n mynd i wneud? Dyn ni'n mynd i fod yn greulon iawn a torri penne bach. Dyn ni eisiau torri'n coesau nhw yn fyr fel yna. Te. A wedyn os nai ymestyn dy wiren di fan hyn. I wthio fo i mewn i fan hyn. Trwy goes bach o. Syth i fan hyn. Ti'n gweld o ddod allan yn y top o. Ero noes, siw mae'n mynd. Aio, Betty. Mae'n mynd yn iawn, diolch yn fawr. Betty feddwl o'r pink? Yn pink iawn. Ydi, aio. Wel, wy siw bydd y merched wrth i bodd, ond ddim gweud yn siŵr am dadwyr. O, beth dwi'n neud ar hyn o bryd ydy? Dwi jyst yn rhoi fel un lliw dros y fo'i gyd. Oedd erbyn i ni rhoi blodau arno fo'i dorri fo fyny, ddo mae'n edrych fel gymaint o un bloc o liw. Iawn. Ond mae'r pink nesaf yn fwy llachar na hwn i dynoed. Mae'n respector hael. Ti eisiau help? Sa'n greit. Fi newid. Champion. OK, ta. Mae Lois wedi sicrhau fod y pren wedi ei drin ymlaen llaw ac wedi dewis paint sy'n addas i'w ddefnyddio yn yr awyr agored. Barod am waith? Hwna'n bink, serious iawn. Hwna'n serious. Be dwi angen ydy peintio bob dim sy'n wyrdd tywyll yn y lliw yma. Popeth yn iawn. Dyna chi. Iawn. Diolch yn fawr. Dosodd i chi a'i nôl at yr pink arall. Diolch yn fawr. Dewch nôl yn yr ail rhan i weld sut siarp sydd ar y tŷ bach twt. Tip na chi, os oes y well eich chwyn yn tyfu ar eich batio, defnyddiwch gyfiniad o finag, halan a dŵr a chwistrellwch o. Ond peidiwch â chwistrellu fe'n agos at y holl planigyn. Mae Plas yn rhyw ar arfordir hyfryd Penllyn, lle gewch chi un o'r golygfeydd mwy o godidog ym Mhrydain yn edrych allan dros Borth Nigl. Mae rhywfaint o'r plas a'r gerddi wedi bod yma ers yr ail ganrif ar 15. Ond pan brynodd y chwiorydd Keating y plas, eu cynlluniau a'u syniadau nhw draws yn newidiodd yr ardd i beth yn ei weld heddiw. Ers 1952, mae'r plas wedi bod yn eiddo i'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol. Ac i egluro mwy mi am sut mae'r Ymddiriedolaeth wedi bod yn dilyn gweledigaeth y chwiorydd Keating, mae Mary Thomas. Mae'n hyfryd ma'n di. Mae'n bram ydy. Le arbennig iawn ydy. O beth yw hanes yr ardd ma? Wel, mae'r cofnod cyntaf sgynnyn ni o'r ardd dyddio nôl tua 1844 dim. Tua'r un faint ag yma hi rwan lly de. Ond mae'r ardd fel da ni'n gwybod amdani rwan wedi cael ei gosod allan gyn y chwiorydd Keating oedd i Plas yr Hiw yn 1939 pan oedd y lle wedi tyfu'n wyllt ac yn anodd iawn cael hydnod at y drws adeg yn ei lle de. Pwy oedd un i? Ti'n cofio nhw? Dwi'n cofio dwy yn nhw. Dwi'n tair chwaer o Nottingham. Oedd di arfer dod ar ei gwyliau yn y 20au i Plas yr Hiw. A mi ddoth y lle ar werth yn 1939 a mi brynu nhw fo. Be oedd gweledigaeth y tair chwaer ma? Wel, dwi'n meddwl cael yr ardd yn ôl i drefn. Cymryd canodd o doriadau bocs, er mwyn adnewyddu'r clen gloddiau. A gyda'n rhywun ma'na tua chwarter milltir o gloddiau bocs ma. A mi fydd Honora Keating yn teithio. Fydd un y dwyrain pell China, ochr Japan ffordd na. A fydd un De America a hel syniadau, mae'n siŵr, dylanwada. Dod yn ôl i fama wedyn a pen blynyddoedd gosodd allan yr ardd fel da ni'n gweld ti'n fan lly. Yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol sy'n byw fan wan, de? Ia. A sut ydych chi'n garddio? Wel, da ni'n garddio'n hollol organig i ddechrau. Does a ddim cemegolion o gwbl yn cael ei defnyddio yma. Da ni'n gwneud yn compost, mae beth sy'n cael ei chwnnu a'i dorri yn yr ardd yn mynd yn ôl i'r pridd mewn ffordd trwy'r compost. Da ni hefyd yn dilyn canllawiau, gafodd ei gosod lawr gan y chwiorydd Keating, lly y math o blanhigion pan mae'n dod yn amser plannu, fysa ni'n ystyried yn fanwl iawn be fysa nhw wedi blannu yma, dilyn y canllawiau hynny, lly da.
Pan oedd y chwiorydd Keating yn garddio yma, oedden nhw'n annog blodau gwyllt i dyfu ym mis gyllwini, oedden nhw'n mychwni nhw allan y lan, lle da. Swn i'n ymchwaith. O ma, yna bethau mwy exotic ma'n dweud? Oes, da ni wedi gweld y magnolia yn Pendraw Cwyd, mae gyda ni hon, fe mae goedan Berberis Valdiviana yma, o De America yma hon yn dod o Chile. Ac fydd hi'n llawn blodau penriwsas neu ddwy'r rwan, lle. O ma'n siŵr bod y chwaer oedd yn teithio, bod honno wedi dod ar ei blanhigion ôl fe hi, siŵr? Do, hadam yn siŵr yn ei ffocat, swn i feddwl adag yn lle, de. Mae yna goedan yn Pendraw yr Arcw, goedan a Sara, di honno. Mae ogla chocolate â ni ar y funud, lle, mae'n werthu gweld ai ar ogli. Ar y funud? Ar y funud, rwan, ia. Gen i fynd? Cawn, rwan, i ar ogli hi. Ddim yma, dda. Wel, dwi yn licio'r arma. Mae'n fynd i gedig o dawel yn un peth. Ond, yn dyfan di, beth yw'r adeg gorau'r flwyddyn i ddod yma? Swn i'n deud na'r adeg yma'r flwyddyn drwad i mis Mai i dechrau mis Mehefin. Mae'r arm lliwgar, mae'r coed yn blodeuo, yr aselias a'r camelias. Mae'n fath bod peth yn dod yn fyw. Nôl yn gista, mae'r gwaith clirio droso. Dim ond y plannu sydd ar ôl, wan. Rhaid, dwi'n jyst cribinio chydig bach o'r cerig yma allan ohono fo, jyst i gael y pridd mwy ysgan, pridd man. Cos wneith yr hada ddim tyfu drwy'r cerig mawr yma, so ti eisiau cael madal ohono nhw i gyd i'n pen fel yna. A wedyn, o ti'n neud, da i plannu nhw, jyst ni chydig bach o rych fel yna. Ti eisiau agor o pacas bin?